Croeso nôl. Mae gwyl flynyddol Tafwyl yn dathlu 10 mlynedd eleni. Mae'r wyl yn ddathliad mawr o Gymreigtod Caerdydd a mae'n wyl i bawb, Cymry Cymraeg a ddysgwyr. Ac mae'r cyfan am ddim a mae'n para wythnos gyfan. A gan bo'r wyl yn mynd o nerth i nerth, mae'r trefnwyr yn chwilio am wirfoddolwyr, volunteers. A dyma'r cyfle perffaith i ymarfer eich Cymraeg. Llinos, deithio ni, be'n union ydy Tafwyl? Gwyl flynyddol menter Caerdydd i ddathlu celfyddyda a diwylliant Cymraeg ydy Tafwyl. Parti mawr Cymraeg ydy o mewn gwirionedd yn fan hyn yn Castell Caerdydd. Hwn fydd y degfed Tafwyl, gafodd ei sefydlu nôl yn 2006. A mae di tyfu a tyfu a tyfu, nes blwyddyn yma da ni wedi gor'o ehangu fo fod yn wyl dros 12 yn y castell, a mae'r wyl dros 9 diwrnod i gyd o gwmpas Caerdydd. Pa mor bwysig te ydy Tafwyl i ddysgwyr? Mae Tafwyl yn bwysig iawn i ddysgwyr. Hwn gyda'n cyfle gwell i ymarfer dy Gymraeg na dod i Tafwyl. Mae pawb yn siarad Cymraeg mo, staff y bar i staff sy'n yn yr stondin a bwyd. Mae rhaid ti ymarfer dy Gymraeg os ti'n dod yna. Gan bod am ddim, da ni'n cael llwyth o bobl hollol newydd i'r iaith sy'n cael dod a mwynhau ac ella sy'n mynd i ddechrau dysgu wedyn. A deithio ni chydig am y line-up eleni. Mae gennym ni line-up a hanner yn Tafwyl eleni, gan bod hi'n wyl dros deuddydd. Da ni wedi gor'o ffeindio lot fawr o fandiau i llenwi'r tair llwyfan. Mae yna dros 30 o fandiau'n chwarae. O Geraint Jarman i Nick Stevens, Candelas, Tsunami, Gweno. I gynnal gwyl fel hyn, da ni'n hollol dibynnol ar help gwirfoddolwyr i helpu ni stiwardio. Gan bod yr wyl dros deuddydd, da ni angen 120 o wirfoddolwyr i gyd. Felly, os mae diddordeb gennych chi, cysylltwch please. Mae yna ffurflen gais ar y wefan tafwyl.org. A mae'n gyfle perffaith i ddysgwyr. Mae yna 2 shifft. Ellwch chi wneud o 10 tan 4, neu wedyn 4 tan 9. A fel diolch am wirfoddoli, mae pawb yn cael crys te a tocyn bwyd gwerth 10 punt i wario yma. Ac yn ola, be di'r gobaith i Tafwyl ar gyfer y dyfodol? Bwriad ydi cadw yr wyl fel mae hi mewn gwirionedd, a bod ni'n cadw'n fynd o nerth i nerth. Cadw yma yn y castell, yn wyl am ddim, sydd yn denu cynulleidfa hollol newydd i'r iaith Gymraeg, a sydd yn denu pobl i fwynhau, i ddathlu, a i jyst cael parti mawr Gymraeg. Ie, ewch amdani a phob lwc i'r trefnwyr.